motswalle wa hao wa ka dinako tsohle. Mamedi wa ka re ka kwano ka mona ka Neo Daycare mme lenaneo ke lona la bana ba rona mme bana ba sentse ba dutse medulo mangwane matseko o eme meemo ka kwano o tlotla atla a hlalosa le ho bolela le ho qoqela bana ba rona tshomo. Dumelang bana. Ya buang le lona ke Mmamane Matseko. Ke tlo etsetsa bana pale ba re enere kgale kwanana diphoofolo ne di tseba ho bua. Diphoofolo ha di tseba bua hona jwale ha di sa tseba ho bua, empa kgale kwana diphoofolo di ne di tseba ho bua. Ho nona le phoofolo e bitswang Morena Tau. Tau la e tseba bana hore ke phoofolo e nngwe e kgolo e matla. Tau e ne e le morena wa diphoofolo ka nako eo. Yaba Morena Tau o bitsa kopano, a bitsa diphoofolo kaofela, a roba mmutlanyana hore a bitse diphoofolo kaofela. Yaba mmutlanyana wa tsamaya o ile ho bitsa diphoofolo, a hweletsa, a letsa a bua ka lentswe le leholo. A re diphoofolo kaofela Morena Tau o a lebitsa hore le tle kopanong. Yaba diphoofolo kaofela di atla. Ha diphoofolo se di fihlile, yaba Morena Tau wa ba leboha hore ba teng. Yaba Morena Tau o kgotsofetse hore diphoofolo kaofela di tlile. Empa Morena Tau a ba le mathata hore hona le phoofolo e le nngwe fela e leng ha e bone. A tsamaya a lo roma hape a lo roma mmutlanyana hore mmutlanyana a tsamaye a lo batla pela mo e teng. Ha fihla mmutlanyana o fumana pela a le ka tlasa moriti. A re ho na le kopano pela. Morena Tau o itse ke tle ho wena ke tlo o botsa hore na hobaneng o sa tla kopanong. Yaba pela o bolela hore o kgathetse. A re ke kgathetse, tsatsi lena le a tjhesa mmutlanyana. Yaba mmutlanyana wa tsamaya o lo bolella Morena Tau. Yaba morena o no tjhesa, diphoofolo tsohle di ile tsa etsa hore di finyelle kae kopanong. Yaba hape morena o bitsa kopano e nngwe. Yaba pela ha atla hape kopanong eo. Yaba ho etsahala hore mohlang o Morena Tau o lo ba fa mehatla kaofela ha bona. Yaba o ba fa mehatla, o ba fa mehatla, o ba fa mehatla, wa e kenya ho ditshepe, wa e kenya ho dintja, wa e kenya ho dikatse, wa e kenya ho dimmutlanyana, wa e kenya phoofolo e nngwe le nngwe e ne le teng kopanong eo. Yaba pela yena ha a tla kae kopanong. Yaba wa kgutla hape wa ya a sa kentse mmutlanyana, a sa kentse. Yaba mmutlanyana o a kgutla o ya ho pela a sa kentse eng mohatla. E itse ha fihla yaba o ntse re tile ho pela. Yaba pela wa mo botsa mmutlanyana hantle ntho ke eng. A re ntwena hantle ke mohatla ho fumane ho Morena Tau. Yaba pela ya matha e batla eng, e batla mohatla. Ha e fihla ho Morena Tau, ya re Morena Tau nna ha ka fumana mohatla. Morena Tau a re mehatla e fedile. Yaba pela hana mohatla le letsatsing lena la kajeno. Pela ha ena mohatla ho hang ka hobane pela e ne e le botswa ke tshomo ka mathetho. Mamedi wa ka e fedile jwalo ile ba tshomo ka mathetho. Mme haebe wa hopola hona le mantswe a reng pela e hlokile mehatla ka ho romeletsa. Ke molaetsa ono o bontshang hore bana ba tlameha ba mafolofolo, ebe bana ba rongwang, ebe bana ba ikelang dinthong, ba etse dintho ba tlohele botswa. Mme re a leboha ebile pale monate ka tsela e makatsang, ebile pale e monate ka tsela e makatsang. Re a leboha ka tshomo ena, mme ke tshomo ka mathetho.
motswalle wa hao wa ka dilemo tsohle.